Bore da a chroeso chi yma I Gapel y Ffynon. Dwi wedi dychwelyd i'r capel nad ydy'r gynulleidfa ddim yma eto. A mae braf yn bod ni'n gallu addoli Duw ar fore newydd. Estyn croeso arbennig I chi os ydych chi yn ymuno efo ni am y tro cyntaf. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi. Da ni'n byw mewn dyddiau reit gymysglyd dydyn ni, efo'r hyn sy'n digwydd yn yr Unol Daleithiau a'r hyn sydd yn digwydd yma yn ein gwlad ni ac mewn llawer man arall trwy'r byd. Mae'n dda felly bod ni'n gallu troi'n sylw ni heddiw a chymryd rhywfaint o amser yn canolbwyntio ar y Dduw sydd goriwch pob peth yn llywodraethu ni nefoedd. Gadewch I ni wrando ar eiriau o'r Salm 121. Coda fy llygau ti ar mynyddoedd, o ble daw cymorth I mi. Da fy nghymorth oddi wrth yr arglwydd, crewdwr nefoedd a deiar. Nid yw'n gadael I throed lithro, ac nid yw dy geidwad yn cysgu. Nid yw ceidwad Israel yn cysgu nac yn huno. Yr arglwydd yw dy geidwad. Yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddeheulaw. Ni fydd yr hael yn dy daro yn y dydd, na'r lleiad yn y nos. Bydd yr arglwydd yn dy gadw rhag pob drwg. Bydd yn cadw dy einiais. Bydd yr arglwydd yn gwylio dy fynd a ddod yn awr a hyd byth. Ac felly, gan mae dyma'r Duw yr ydyn ni yn ei addoli, da ni am ganu efo'n gilydd, canu am gariad rhyfeddol Duw. Mor fawr yw cariad Duw y tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn I achub gwael bechadur. Does neb all ddirnad maint ei boen pan guddiodd Duw y tad ei wedd. Aeth twllwch dydew drwy y tir mwyn ein gael tangnefedd. Mor fawr yw cariad Duw y tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn, I gachub gwael bechadur. Does neb a thirnad maint ei boen, pan guddio Duw y tad ei wedd. Aeth twllwch dydew drwy y tir, mwyn i'n gael tangnefedd. Mor rhyfedd yw ei weld ar groes yn marw ar Galfaria, a chlywed sgrech y llais fy hun yn gwawdio gyda dyrfa. Fy mhechod oedd y bicell fain, a'r hwylion dir a'r goron draen, ond clywes lais na ddeiant rai, o'i enau glan yn atsain. Does dim yn ffrostiad yn gymw, na dawn na dim drwy crea. Ymffrostio nad yn Iesu Grist, ei groesau at gyfodiad. Diolch a fwy am brofi ras, am fi ni yw'n ond dymau ro. Ni wneith yn ddim I heibio, ei abeth ef am grynodd. Diolch a fwy am brofi ras, am fi ni yw'n
Wel, bore dda blant, dda cael eich cwmni chi yma unwaith eto. A tybed ydych chi wedi gweld pobl yn ystod yr wythnos dwytha, yr wythnos neu ddwy dwytha, yn gwisgo pabi coch fel hyn. Mae pobl yr adeg yma o'r flwyddyn yn gwisgo pabi coch. A rheswm maen nhw'n gwisgo'r pabi coch ydy mwyn cofio. Rwan, da ni'n cofio lot o bethau dydyn ni, lot o bethau da, a lot o bethau falle sydd ddim mor dda. Dwi'n yn gwybod sut fyddwch chi mewn blynyddoedd yn cofio'r flwyddyn yma. Achos peth mawr am y flwyddyn yma, wrth gwrs, ydy bod ni ddim wedi gallu gwneud pethau da ni arfer wneud. Ddim wedi gallu mynd i'r ysgol am fisoedd, ddim wedi gallu mynd ffwrdd ar wyliau. Mae wedi bod yn flwyddyn rhyfedd yn tydi. Ond mae'r cofio da ni'n gwneud wrth wisgo'r pabi yn gofio am adeg llawer gwaith na hyn. Cofio adeg pan oedd pobl yn cweryla, ond yn waeth na cweryla. Bod pobl yn cweryla gymaint nes bod i wedi mynd yn rhyfel. A mi oedd yna ryfel wedi ymledu trwy sawl gwlad. Maen nhw'n galw fo y rhyfel mawr oedd yn digwydd dros 100 mlynedd yn ôl. A y rheswm da ni'n cofio hynny ydy nid bod ni eisiau meddwl o toddi yn beth gret bod rhyfel yn digwydd. Na, mae rhyfel yn beth ofnadwy bob amser. Ond da ni'n cofio rhai pethau weithiau mwyn gwneud yn siŵr na da ni ddim yn gwneud yr un peth eto. A dyna pan bod pobl eisiau ni gofio am y rhyfel hwnnw. Ac mwyn cofio am y rhyfel, maen nhw wedi dewis pabi. Di hwn ddim y flodyn go iawn, ond mae o yr un siap a blodyn pabi. Achos yn y man lle oedd lot o'r rhyfela'n digwydd, oedd na gaeau lle oedd lot o'r blodau yma yn tyfu. A mae pobl wedi dewis hwnna mwyn i ni gofio, ie, weithiau, da ni'n ffraeo efo pobl eraill. Weithiau mae'r ffraeo yn mynd mor ddrwg fel bod gwledydd yn mynd i ryfela yn erbyn ei gilydd. Ac felly mae eisiau ni'n siŵr yn bod ni ddim yn rhyfela. Ond wrth gwrs, da ni fel pobl sydd yn dilyn Iesu Grist yn gwybod fod gynnon ni rhywbeth arall i'n helpu ni gofio hefyd yn does. Mae gynnon ni groes. Ac yn y groes, da ni'n cofio be nas Duw mwyn tynnu ymaith yn blinder ni, yn beia ni, a rhoi maddeuant Duw i ni. Felly, os ydy'r pabi yn atgoffa ni o rhywbeth trist, mae'r groes yn atgoffa ni o rhywbeth hapus, fod Duw wedi'n caru ni. A heddiw, dwi eisiau chi feddwl am y ddau symbol yma, y pabi a'r groes, a gofyn i dad a mam siarad efo chi mwy ynglyn ag ystyr y ddau beth. Rwan, mae Rebecca yn mynd i ddarllen i ni o lythyr Paul at y Rhufeiniaid a phenod 12. Ac wedi hynny, mi newn ni ganu emyn efo yn gilydd. Emyn sydd yn gofyn i ni edrych eto fyny at y Dduw a'i gariad o. Rho olwg ar y dygariad rhyfeddol ata fi. Y cariad aeth ath hi i'r byd i farw ar galfari. O cymorth rhoi ddeall a gwerthfawrogi'n iawn y pris a delaist, sanctaidd un, dwyn fy meiain llawn. Rhufeiniaid 12. Am hynny, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillion, ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly rhowch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch eich hyd yn ffurfio ar byd hwn, ond bydded i chwi gael eich trawsffurfio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chwi allu canfod beth yw ei ewyllus, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg ef. Oherwydd yn rhinwedd y gras y mae Duw wedi ei roi i mi, rwyf yn dweud wrth bob un yn eich plith am beidio ei gyfrif ei hun yn well nag y dylid ei gyfrif, ond bod yn gyfrifol yn ei gyfrif, ac yn gyson ar mesur o ffydd
y mae Duw wedi ei roi i bob un. Yn union fel y mae gennym aelodau lawer mewn un corff, ond nad oes gan yr holl aelodau yr un gwaith, felly hefyd yr ydym ni, sy'n llawer yn un corff yng Nghrist ac yn aelodau bob un i'w gilydd. A cham fod gennym ddoniau sy'n amrywio yn ôl y gras a roddwyd i ni, dylem ei harfer yn gyson â hynny. Os proffwydoliaeth yw dyddawn, arfer hi yn gymesur ath fydd. Os dawn gweini ydyw, arfer hi i weini. Os addysgu yw dyddawn, arfer dyddawn i addysgu, ac os cynghori, i gynghori. Os wyt yn rhannu ag eraill, gwna hynny gyda heilioni. Os wyt yn arweinydd, gwna'r gwaith gyda gymroddiad. Os wyt yn dangos tosturi, gwna hynny gyda llawenydd. Bydded eich cariad yn ddiragryth, casewch ddrygioni, glynwch wrth ddaioni. Byddwch resog yn eich serch at eich gilydd fel cymdeithas. Rhowch y blaen i'ch gilydd mewn parch. Yn ddi-orffwys eich ymroddiad, yn frwd eich ysbryd, gwasanaethwch yr arglwydd. Llawenhewch mewn gobaith. Safwch yn gadarn dan wrth rhymder. Daliwch ati i weddio. Cyfrannwch at reidiau'r saint, a byddwch barod eich llety garwch. Bendithiwch y rhai sy'n eich erlyd. Bendithiwch heb felltithio byth. Llawenhewch gyda rhai sy'n llawenhau, ac wylwch gyda rhai sy'n wylo. Byddwch yn gytun ymhlith eich gilydd. Gochelwch feddyliau mawreddog, yn hytrach rhodiwch gyda'r distadl. Peidiwch â'ch cyfrif eich hunan yn ddoeth. Peidiwch â thalu drwg am ddrwg i neb. Bydded eich amcanion yn anrhyderus yng ngolwg pawb. Os yw'n bosibl, ac os yw'n dibynnu arnoch chwi, daliwch mewn heddwch a phawb. Peidiwch am ynni dial, gyfeillion annwyl, ond trwch ei gyfle i'r digofaint dwyfol. Fel y mae'n ysgrifenedig, my fi piau dial, my fi a dalaf yn ôl, medd yr arglwydd. Yn hytrach, os bydd dy olynion yn newyni, rho fwyd iddynt. Os byddant yn sychedu, rho iddynt beth yw yfed. Os gwneud hyn, byddi'n pentyrru marwor poeth ar ei pennau. Paid â goddef dy drechu gan ddrygioni. Trecha di ddrygioni a daioni. Amen.
Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, ar syl y cofiwr ydyn ni'n troi at ti unwaith eto, yn ymwybodol yn bod ni'n byw mewn byd syrthiedig. Ar yna llaw, da ni wedi canu am dy gariad di, ac eto, da ni'n byw mewn byd lle mae yna sôn am ryfeloedd wedi bod ers dyddiau cynnar dyn. A da ni'n dal i wybod a gweld am ryfeloedd yn ein byd. A da ni'n gweld fod yn byd ni'n fyd sydd wedi crwydroddi wrth dy ffyrdd di. A da ni'n ymwybodol iawn o'r llanast da ni'n gallu gwneud o bethau yma yn y byd. Ac felly da ni mor ddiolchgar o Dduw ein bod ni'n cael troi at ti. Y Duw sydd yn goruwch lywodraethu, a'r Duw sydd rhyw ddydd yn mynd i ddwyn heddwch perffaith a thangnefedd perffaith i dy bobl wrth i dy deyrnas di ddod yn ei chyflawnder. Ac yn y cyfamser o Dduw, yr wyt ti yn estyn i lawr ac yn gweithio yn bywydau ac yn calonau trwy dy gariad a thras. A da ni mor ddiolchgar am bod ni'n cael cofio. Wrth gofio am y rhyfeloedd, bod ni'n cael cofio hefyd am yr hyn yr wyt ti wedi wneud yn yr arglwydd Iesu Grist, yn danfon dy fab i'r byd yn mwyn ni. Felly diolch i ti, y bore mawr newydd, am i Grist y ddod i ryfela a'r drwg, nid ag arfe, ond trwy roi ei hun yn aberth o gariad tuag atom ni. Da ni'n diolch o Dduw'n tad fod y cariad hwn yn ymestyn yn ôl i dragwyddoldeb, cyn i'r byd gael ei greu hyd yn oed. A mae'n gariad sy'n ymestyn ymlaen i dragwyddoldeb, pan bydd y byd yma wedi mynd, a hynny'n yn ddiogel yn dy ddwylo di. Ac felly o Dduw, da ni'n gofyn os gwelid i fod yn dda, neu di faddau ni o'r newydd yn beie. Maddau ni yn arbennig o Dduw'n tad, y modd yr ydyn ni yn methu byw mewn tangnefedd efo'n gilydd. Maddau ni o arglwydd yn Duw, y modd da ni yn methu rhoi cyfiawnder i'n byd ni, y methu dwyn daioni i'r amlwg bob amser. A da ni'n gweddio dad dyfendus ysgolid i fod yn dda ar y rhai sydd yn gweithio o blaid cyfiawnder. Da ni'n gweddio dyfendus o Dduw'n tad yn arbennig ar arweinwyr y llywodraethau, gan ofyn ar eu tiroedd yn wddwythineb i fedru gwneud penderfyniadau sydd yn amddiffyn y tlawd, yn amddiffyn y difreintiedig. Ac wrth i ni o Dduw'n tad gofio am yn byd. Da ni'n sylweddoli o'r newydd, mae'r un angen mawr sydd ar ein byd ni ydy angen gwaredwr. A da ni mor ddiolchgar dy fod ti wedi darparu'r gwaredwr hwn yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly da ni'n gweddio eto y bydd y neges am waredwr cryf i'r gwan yn ymledu trwy yn byd ni. A phobl ym mhob man yn cael y fraint o glywed am Iesu, a'r gras i gredu ynddo fo. Ac wrth i ni ddod at ti y bore yma, da ni gofyn ar ei ti siarad efo ni trwy dy air. Gadair gair fod i ni y bore yma Dduw'n tad, yn fwyd i'n heneidiau, yn herio, yn hanewioldeb, ond yn denu ni i ymddiried mwy yn yr arglwydd Iesu Grist. Lly cliw yn gweddi, trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, cyn troi i fyfyrio yn y gair o'r newydd, gadewch i ni ganu emyn, sy'n yn hannog ni feddwl am yn gwaith ni fel rhai sy'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist. O eglwys cod a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin. Yr rhai oedd wan sy'n awr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthyn byddin. A tharian ffydd a'r gwir o'n plaid, gwrthodwn gelwydd yr un drwg. Cant cariad
yw rhyfelgry'r fyddin gref wrth i'n geisio y colledig. O heddiw, da ni am droi at un arall o'r nodweddion ddyle fod yn perthyn i bob Cristion ac i bob eglwys iach. A dwi am gyfeirio'ch meddyliau chi at eiriau nath yr Arglwydd Iesu Grist ei hunan i dweud pan oedd o yn egluro sut fywyd ydy bywyd y Cristion. Yn y breges ar y mynydd, Mathew y 5 bennod, mae'n cychwyn trwy roi disgrifiad o'r person sydd yn wyn i fyd, y person sydd yn ei ddilyn o. Ac wedyn mae'n yn hannog ni i fod yn halen ac i fod yn oleuni yn y byd. A mae'n defnyddio'r geiriau yma yn Mathew pennod 5 ac adnod 16. Felly boed eich goleuni chwythau lywyrchu gerbron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chi a gogoneddu eich tad, yr hwn sydd
yn y nefoedd. Rwan, da ni wedi bod yn meddwl am pa bethau sy'n gwneud ni yn iach yn ysbrydol. Yr un fath ag yma modd i bobl fod yn gofalu am iechyd corff ac am iechyd meddwl. Felly hefyd, mae yna iechyd ysbrydol da ni'n gorfod meddwl amdano fo. Oherwydd, da ni fwy na chorff a meddwl, yn dydyn ni. Da ni hefyd yn bobl sydd efo eneidiau. Ac mae cyflwr yn henaid yn y pen draw yn mynd i gyfrif yn fwy na iechyd yn corff. Oherwydd, da ni'n gwybod y bydd yn cyrff ni ryw ddydd yn methu, ond mae cyflwr yn henaid ni yn sôn am yn tyngau dragwyddol ni. Dyna pam bod cael health check ysbrydol mor bwysig. Da ni felly wedi bod yn ceisio ystyried sut mae arno ni fel rhai sy'n dilyn Iesu Grist a chysylltu hynny hefyd efo cyflwr iechyd yn heglwys yma. Da ni wedi meddwl am yn cymdeithas fel eglwys yn dydyn ni. Dyna lle ddar ni ddechrau, bod ni'n bobl sydd wedi galw i fod mewn perthynas â Duw ac mewn perthynas â'n gilydd. Da ni fod yn tyfu'n agosach at yn gilydd ac at Dduw trwy ein cymdeithas. Yna fe ddar ni holi be oedd yn deiet ysbrydol ni. Be da ni'n ei fwyta. Yr unig fath am angen bwyta'n iach mwyn i'r corff dyfu'n iach. Felly mae'r bwyd ysbrydol da ni'n dderbyn yn mynd i effeithio ar sut ydyn ni. A da ni angen gwirionedd y Beibl a'i neges. Yna y tro dwytha, oedden ni yn meddwl am ddod yn fwy gwresog trwy addoli, yn wresog yn ysbryd, am yn bod ni yn troi i addoli Duw. A'r addoliad hwnnw wedyn yn ymestyn o'n bywyd yn yr eglwys allan i bob rhan o'n bywyd ni. A ble da ni eisiau mynd nesaf? Be nesaf sydd yn mynd i fod yn arwydd o'n iechyd ysbrydol? A'r gair mawr o'r wythnos yma ydy gwasanaethu. Da ni wedi cael ein galw i wasanaethu'n gilydd ac i wasanaethu eraill. Mae corff iach angen bwyd yn tydi, ond hefyd mae corff iach angen ymarfer. Dyna pan fod cymaint o bobl yn poeni yn y lockdown fod y gym wedi cau ac yn y blaen. Da ni angen ymarfer corff, neu fydd y bwyd fyddwn ni'n ei fwyta, fydd o'n yn troi yn gyhyrau, fydd o'n rhyw floneg ddiwerth. Ac felly, mae'r bwyd ysbrydol, da ni'n ei dderbyn, fod yn troi yn weithredu mewn rhyw fath, mwyn i ni dyfu'n gryfach ac ein cariad ni ledu trwy yn gweithredoedd. Felly, peth cyntaf dwi eisiau dweud ydy, mae gwir ffydd yn cynhyrchu gweithredoedd. Mae gwir ffydd yn cynhyrchu gweithredoedd. Mae'r Beibl yn deud yn glir yn bod ni'n dod yn Gristnogion trwy ffydd. Trwy ffydd yn unig. Tydy'n gweithredoedd ni ddim yn cyfri tuag at osod yn perthynas â Duw yn iawn. Yr hyn mae Iesu wedi wneud. Nid yr hyn da ni wedi wneud sy'n agor drws i fywyd. Trwy ras, meddwl Paul wrth yr Effesiad, trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd. Nid eich gwaith chi yw hyn, rhodd Duw y Duw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb yn ffrostio. Credu yn Iesu ydy'r ffordd i fywyd a maddeuant Duw. Fedra i ddim ennill fy ffordd i'r nefoedd ddim mwy na byswn i'n gallu dringo Everest cyn cinio heddiw. Mae o yn amhosib. Ond tydi hynny ddim yn golygu na tydi'n gweithredoedd i yn cyfri mewn rhyw ffordd. Mae gwir ffydd yn cynhyrchu gweithredoedd. Tydi ffydd sydd ddim yn cynhyrchu gweithredoedd ddim yn wir ffydd. Fel mae Iago yn ei ddeud yn ei lythyr o, pa les yw i rywun ddeud fod ganddo ffydd
ac yntau heb weithredoedd, a all y ffydd honno ei achub. A mae ffydd heb weithredoedd yn farw, medde fo. A dyna da ni'n ei weld yn digwydd yn y Testament Newydd. Fe gofiwch chi fel oedd hi ar ddydd y Pentecost, dyma llawer yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. A be da ni'n darllen yn fuan iawn wedyn? A nerth mawr oedd yr apostolion yn rhoi eu tystiolaeth am atgyfodiad yr arglwydd Iesu. A gras mawr oedd arnyn toll. Ac yn wir, nid oedd neb anghennus yn ei plith, oherwydd byddai pawb oedd yn berchenogion tiroedd neu dau yn ei gwerthu, a dod ar tal am y pethau a werthyd a'i roi wrth draed yr apostolion, a rhennid i bawb yn ôl fel y byddai angen pob un. Hynny di oedd na rai'n gyfoethog, rai'n dlawd, ond oedden nhw yn rhoi y cyfoethog yn rhoi mwyn i'r clodion gael cymorth a cael digon. Bellach ymlaen, oedd na newyn yn Jerusalem, a mi ddaru Paul fynd drwy eglwysi yn Ewrop ac Asia Leiaf yn casglu arian i'w roi i rhai oedd yn dioddau, nad oedd y Cristnogion yna ddim wedi gweld pobl Jerusalem, a ddim yn gwybod nac yn nabod y Cristnogion oedd yn Jerusalem. A mae Paul yn sôn am yr aberth mawr oedd rhai'n rhoi mwyn helpu rhai oedd mewn newyn. Fe garem i chi wybod gyfeillion am y gras a roddwyd gan Dduw yn yr eglwysi Macedonia. Iddynt gael eu profi'n llym gan wrthrynder, doedd ddim yn hawdd arnyn nhw eto. Gorlifodd cyfiawndir y llawenydd a dyfnder eu tlodi'n gyfoeth o heilioni ynddynt. Rwyf yn dyst iddynt roi nôl ei gallu, a tu hwnt i'w gallu, a hynny o'i gwirfodd ei hunain, gan ddeisif arno yn daer iawn am gael y fraint o gyfrannu tuag at y cymorth i'r saint. Rwan, doedd y gweithredoedd y bobl yma ddim yn ei gwneud nhw'n fwy derbyniol i Dduw. Roedden nhw wedi cael ei derbyn gan Dduw eisoes trwy i ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Roedd Dduw wedi gwenu arnyn nhw, a doedd dim byd yn mynd i stopio Dduw rhag gwenu arnyn nhw. Bydde dim byd oedden nhw'n ei wneud yn ychwanegu briwsionin at eu achub nhw. Ffrwyth oedd i gweithredoedd i'r ffydd oedd wedi blannu yn eu calonnau. A dyna sydd wedi bod yn wir ar draws y canrifoedd. A dyna pan bod Iesu ar ôl cychwyn y bregeth ar y mynydd yn sôn, yn disgrifio y Cristion. Wedyn yn mynd i ymlaen i ddeud, mae eisiau chi weithredu, a bydde eich gweithredoedd chi'n llywyrchu ger bron y byd. A mae hynny'n mynd â ni at yr ail bwynt, ydych chi'n gweld. Nid yn unig mae gwir ffydd yn cynhyrchu gweithredoedd, ond mae'n gweithredoedd neu gwasanaethu yn gorfodi ni i ystyried pobl eraill. Un o'r pethau mae gwir ffydd ni'n wneud ydy symud y fi fawr o ganol yn bywyd ynddo. Ydych chi'n mi roi o fel hyn. Pan ddechreuais i yn y weinidogaeth, mi oedd pobl Llandrillo a'r Cylch fel sy'n nhw wedi storio i fyny sawl bedydd a sawl priodas nes y mod i yn cyrraedd. A wedyn, o'n i yn gorfod cymryd y priodasau yma ac yn y blaen. Ac un o'r rhai cyntaf i mi orfod i gweinyddu, oedd hi'n briodas ddwyieithog. Felly dyma baratoi popeth yn eitha manwl, yr oll eiriau Cymraeg a geiriau Saesneg oedd i angen. A mi oeddwn i'n meddwl mod i wedi cael pob peth i drefn. Ond o'n i ddim wedi cofio pob peth. Yn y cyfarwyddiadau, oedd gofyn i'r gynulleidfa weithiau sefyll a gofyn oedden nhw weithiau eistedd. Ac yn y briodas o'n i wrthi yn cynnal pob dim ac yn sydyn. O'n i ddim yn cofio be ar y ddaear oedd y gair Saesneg am cynulleidfa. Be o'n i'n mynd i wneud? Mi ofynes i'r gynulleidfa eistedd yn Gymraeg. A wedyn yn Saesneg, dyma fi'n meddwl, a dyma will the audience please be seated? Rwan,
Mae yna ddau air yn Saesneg yn does. Nid audience oedden nhw, ond congregation. Dych chi'n gweld, mae cynulleidfa sy'n audience yn eistedd i lawr a rhai yn y ffrynt. Ar y llwyfan mewn drama neu rhywbeth nhw sydd yn perfformio ar gynulleidfa yn gwneud dim byd ond eistedd a gweld. Ond mae cynulleidfa sydd yn congregation yn bobl sydd wedi dod at ei gilydd i gyd weithredu. Mewn priodas mae'r gynulleidfa yn dystion i gefnogi gŵr a'r wraig sydd yn ymgyfamodi a'i gilydd mewn priodas. Ac yn yr eglwys, nid jyst dod i eistedd i lawr a gwrando a derbyn fel audience, fel cynulleidfa, ydych chi. Ond da ni'n gynulleidfa sydd yn gweithredu efo yn gilydd yn dydyn ni. Mae'r modd da ni'n gweithredu yn dangos mae cynulleidfa da ni. Nid spectator spot ydy Cristnogaeth yn ac i. Da ni yn gorfod holi felly. O beth sy'n mynd i fod yn helpu bobl eraill? Sut ydw i'n gallu gweithredu mewn ffordd fydd yn fendith i eraill? Felly o fewn yr eglwys mae'n ymddangos mewn gwahanol ffyrdd yn dydy. Mae'n digwydd yn gwasanaethau ni. Yn gwasanaethau ni, da ni fod yn cydweithredu. Pan mae'r arweinydd yn gweddio, mae'r gynulleidfa hefyd fod yn gweddio. Pan mae'r arweinydd yn pregethu, mae'r gynulleidfa fod yn gwrando, yn astyd ac yn porthu, ac yn cytuno, neu falle ddim yn siŵr, ac yn meddwl, ac yn gadael i'r gair dreiddio i'w calonau, a da ni'n codi efo'n gilydd i ganu. Ond wedyn wrth gwrs, tydi gweithredu ddim jyst yn weithredu pan da ni efo'n gilydd mewn gwasanaeth. Mae'r gweithredu yna wedyn yn ymestyn ni ofal am yn gilydd. A da ni'n meddwl, wel sut fedrwn ni fod yn fendith i rai eraill? A dyma rhywbeth fyddwn ni'n gorfod meddwl amdano fo wrth drio gweithio allan be mae'r bregaeth yma'n ei olygu yn ein hanes ni. Da ni ofalu am yn gilydd. A dyna oedd yn ysgogi'r eglwys fforau i ofalu am yr anghenus wedi dydd y Pentecost. Ac yna ymhellach ymlaen wrth i newyn ddod i Jwda a Jerusalem. Y Cristnogion yn gofalu am ei gilydd. Mae gweithredoedd caredig mor bwysig. A bydd ddylai'r eglwys fod yn lle diogel i bawb ddaw i mewn. A dyna pam oedd Iago mor chwyrn yn ei lythero. Pan oedd yn ffeindio bod yna Gristnogion yn arddel ffydd ond ddim yn gweithredu. Fy nghyfeillion pales yw wedi dweud fod ganddo ffydd ac yntau heb weithredoedd. A all y ffydd honno ei achub. Os yw brawd neu chwaer yn garpiog ac yn bryn o fara benyddiol, ac un ohonoch yn deud wrthynt, ewch a phob bendith i chi, cadwch yn gynnes a mynwch ddigon o fwyd, ond heb roi dim byd iddynt ar gyfer heidiau'r corff, pa les ydyw? A mae'n cynhyrfu gymaint fel bellach ymlaen, mae'n deud, yn awr chwir cyfoethogion, wylwch ag idwch o achos y tallodion sydd yn dod arnoch. Mae'ch golyd wedi pydru, a mae'r gwyfyn wedi difa eich dillad. Clywch, mae'r cyflogau na thalasoch i'r gweithwyr a fedodd eich meisydd yn gweiddi allan, ac y mae llefain y medelwyr yng nglustiau arglwydd y lluoedd. Mae angen i ni edrych ar ein gilydd a holi beth sy'n mynd i fod yn help, yn fendith i'n brodyr a'n chwiorydd yng Nghrist. A dyna nath yr arglwydd Iesu wedi'r cyfan ynddi. Pa mor aml da ni'n clywed amdano fo'n tosturio wrth y dyrfa. Oedden ni gosod nhw yn y canol. A dyna mod i gwneud efo ni hefyd. Mod i'n gosod ni yn y canol a gofyn beth sy'n mynd i wneud lles i ni, a mae wedi sylweddoli mae'r hyn da ni angen ydi gwaredwr i dynnu ymaith yn beie
a'n heogrwydd a'n pechodau. Ac mwyn hynny fydd oth yn ymarferol i weithredu'r iachawdwriaeth trwy farw ar groes yn ein lle ni. Dyma'r cariad sydd i lenwi'n cylonau, cariad ymarferol. Ac wrth i ni garu'n gilydd, mae'r cariad yma fod ymledu a gorlifo y tu allan i'r eglwys wedyn. Fel bod ni'n gallu dylanwadu ar y gymdeithas, ac felly mae Cristnogion wedi bod ar flaen y gad yn tydyn nhw, ar draws y canrifoedd. A Cristnogion wedi bod ar flaen y gad yn dangos tregaredd o thosteri, yn sylfaenu ysbytau, yn arwain y gad wrth wynebu caethwasiaeth, yn gofalu am y clawd, yn sefydlu mudiadau hosbis ac yn y blaen, yn gofalu am y digartref y ffoaduriad a'r cleifion. Gwasanaethu ydy gosod rhywun arall yn y canol, a holi sut fedra i fod o fendith, sut fedra i wneud daioni iddyn nhw. A mae hyn yn dod â ni at y trydydd pwynt. Mae gwasanaethu yn dwyn gogoniant i Dduw. Gwasanaethu'n dwyn gogoniant i Dduw. Falle bod rhywun wedi dweud, wel, onid gwaith yr eglwys ydy cyhoeddi'r Efengyl. Nid rhyw fudiad cymdeithasol ydy'r eglwys. Da ni'n ymwybodol fod rhai wedi mynd i lawr y llwybr o Efengyl gymdeithasol i'r fath eithafion fel fod craidd y neges ni wedi cael ei anghofio. Doedd na ddim sôn am Grist yn brydwaith dros y neidiau colledig. Doedd na ddim sôn am y groes, ond fel rhyw esiampl i ni. A da ni ddim am fynd lawr y llwybr hwnnw. Da ni eisiau cyhoeddi'r Efengyl. Wel, ie. Ond gwrandewch ar eiriau yr arglwydd Iesu unwaith eto. Boed eich goleuni chwythau lewyrchu ger bron eraill. Wel, goleuni, da ni'n meddwl am oleuni fel gwirionedd yr Efengyl. Ond sut mae'n mynd i lewyrchu ger bron eraill? Boed eich goleuni chithau lewyrchu ger bron eraill mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chi a gogoneddu eich tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. A nhw'n gweld gweithredoedd. Yn goleuni ydy'r gwirionedd sydd yn y neges am waredwr, ond mae'r goleuni nhw'n esgor ar weithredoedd da, a hynny wedyn yn gwneud i bobl, nid sylwi arno ni a dweud mor ffantastig ydy ni, ond bod nhw'n sylwi ar Dduw. Mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chi a gogoneddu eich tad, yr hwn sydd yn y nefoedd. A dy llaw arall os na fydd yn gweithredoedd ni yno, os ydyn ni'n hunanol, yn ddifater o anghenion pobl eraill, yn falch a hunan gyfiawn, be di'r effaith? Ond mae Paul yn sôn am rai felly yn ei lythyr at y Rhufeiniad yn yr ail bennod, a be mae'n dweud, o'ch achos chi ceblir enw Duw ymhlith y cenhedlaeth. Os mae dyna ydy sut bobl sydd yn dilyn Duw, dyn ni ddim eisiau gwybod dim byd am Dduw, dyna oedd bobl yn dweud wrth weld rhai oedd yn arddel ffydd ond yn byw yn hunanol ac yn angharedig. A'r ysgrythur yn llawn o hyn, da chi'n gweld. Bod yn gweithredu ni mewn rhyw ffordd yn dangos cariad a gofal a thosteri Duw. A felly, da chi'n darllen yn llythyr cyntaf Pedr er enghraifft, mae Pedr yn sôn wrth wir am wylio a gofalu dros i gwragedd mewn ffordd gyfrifol. Mae'n sôn am wrth wragedd am iddyn nhw ymddwyn yn y fath fodd hyd yn oed i'w gwir sydd ddim yn credu yn Duw, fel bod rheini wedyn yn gweld a phrofi cariad Duw ac yn dod i gredu trwy ymarweddiad i gwragedd. Caethweision yn ymddwyn tuag at i meistri'n ymddwyn tuag at gaethweision mewn ffyrdd sydd yn dangos Duw yn glir iddyn nhw.
A fe barhaodd hyn yn do. Yn yr eglwys y fore, mi oedd y paganiad yn y canrifoedd cynnar yn dweud, gwelwch fel y mae'r Cristnogion hyn yn caru ei gilydd. A dyna oedd yn denu pobl at ei ffydd, fel bod ymerodraeth Rhufain wedi choncro, nid gan fyddin arfog, ond gan gariad a gofal Cristnogion tuag at ei gilydd, ac yn arbennig tuag at y rhai oedd ei allan i'r eglwys. A fodd hynny'r amlwg iawn mewn pandemig ysgubod trwy ymerodraeth Rhufain. A phawb yn ffoi i'r mynyddoedd o'r ffordd, ond am y Cristnogion oedd yn aros i ofalu am y cleifion. Chi'n gweld, nid ffydd neu gweithredoedd ydy'r Efengyl. A nid gweithredoedd heb ffydd. Ffydd yn esgor ar weithredoedd ydy'n Efengyl ni. Rhaid cael y drefn yn gywir, nid rhoi'r cart o flaen y ceffyl. Ffydd yn Iesu. A hwnnw yn newid yn calonau ni, fel bod ni'n gweithredu daioni a chariad. A'r cymhelliad mawr ydy'r ffordd mae Crist wedi'n trin ni. Ddari o ddim holi os ydyn ni yn ddigon da. Ddari o ddim holi os ydyn ni'n deilwng. Yn wir pan oedden ni yn elynion iddo. Fe nath o drigarhau. Fe drychodd arnom i weld yn hangen. A roedden ni'n golledig, yn farw yn ysbrydol ac yn elynion i Dduw. Ac eto dyma fo'n dod a rhoi i hun, rhoi i einioes yn brydwerth dros rai cwbl anheilwng fel ni. Ac os mae felly carodd Crist ni, felly dylen ni garu ein gilydd. Felly dyma chi rai cwestiynau chi feddwl amdanyn nhw. Wrth i ni orffen, a fe gawn ni drafod rhain, mae'n siŵr yn yr eglwys eto heno. Be di'r cysylltiad rhwng ffydd a gweithredoedd? Sut mae ffydd yn cynhyrchu gweithredoedd? Be di'r cysylltiad yma rhwng y ddau beth yma? Cwestiwn ymarferol wedyn, sut fedrwn ni ddangos cariad a gwneud daioni tuag at yn gilydd o fewn yr eglwys yr ydyn ni yn perthyn iddi? Be'n ymarferol mae hyn yn ei olygu? Beth arall gallwn ni feddwl amdano fod be di'n profiad ni o rywun yn fod yn drigarog wrtho ni? A pa effaith ar hynny gael arno ni? A wedyn, gadwch i ni edrych allan, os na ryw angen yn y gymdeithas den ni'n rhan ohoni, nid cymdeithas yr eglwys ond y gymdeithas gyffredinol, os na ryw angen yn y gymdeithas den ni'n rhan ohoni, den ni'n meddwl, wel, sa'n ni'n gallu falle gwneud rhywbeth fanne. Neu os na ryw gymydog, den ni'n meddwl, wel, mi fedra i wneud daioni i'r cymydog yna yn y sefyllfa arbennig maen nhw ynddo fo. A wedyn, gadwch i ni byth grwydro'n bell oddi wrth y groes. Gadwch i ni holi sut mae cariad Crist tuag ato ni yn symboliad i weithredu daioni tuag at eraill. Cofiwch be mae'r arglwydd hynna'n wedi ddeud. Boed eich goleun i'ch isail lewyrchu gerbron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chi a gogoneddu eich tad yr hwn sydd yn y nefaith. Lle dyna nodwedd arall o'r Cristion iach. Gadwch i ni ganu emyn cyn gorffen. Arglwydd Iesu, llanod eglwys a thlan ysbryd i dy hun, fel y gwasanaetho'r nefoedd drwy roi llaw i achub dyn. Dysg yw llygaid all y canfod dan drieni dyn ei fri. Dysg yw dwylo estyn iddo win ac olew Calfari.
Diolch i chi am ymuno efo ni heddiw. Gobeithio i'r gwasanaeth fod yn bendus, ond hefyd yn her i ni gyd fedru meddwl sut da ni yn dilyn yn harglwydd a'n gwaredwr. Os ydych chi eisiau gwybod mwy, yna cysylltwch â ni, fyddwn ni wrth yn bodd yn clywed oddi wrthoch chi. Gadwch i ni roi'n hunain yng ngofal yr arglwydd ar ddiwedd yn hoedfa. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef, yr unig dduw ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y bydd o gogoniant am awr hydy, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a bys bysoedd. Amen.